Les amis de Juma lui conseillaient d'abandonner, d'oublier cette femme mystérieuse qui l'avait ensorcelée. Mais Juma ne pouvait s'y résoudre. Son cœur restait attaché à un amour qu'il ne pouvait expliquer. Chaque nuit, il rêvait d'elle, son désir grandissant avec le temps. Pendant ce temps, Sabrina commençait à ressentir les effets de son pacte. Ses écailles vertes, autrefois étincelantes, perdèrent leur éclat, virant à une teinte pâle et sans vie. L'énergie qui parcourait autrefois ses veines s'éloignait, comme si l'eau elle-même devenait plus lourde à chaque mouvement. Les autres sirènes remarquèrent son affaiblissement, mais Sabrina balaya leurs inquiétudes. Elle évitait sa mère et sa sœur, se cachant dans les recoins sombres du palais de corail pour que personne ne voie sa lumière fanée. Mais elle ne pouvait échapper au murmure de l'océan qui parlait de trahison et de l'obscurité qu'elle avait laissé entrer dans sa vie. Les nuits de Sabrina étaient peuplées de cauchemars, le rire sinistre de la sorcière, les yeux vides de sa sœur. Elle sentait sa force l'abandonner et le poids de ses choix l'écraser. Reine Oshira, sage et intuitive, comprit que quelque chose n'allait pas. Le changement soudain de Mirador et la détérioration visible de Sabrina ne pouvaient être une coïncidence. Elle convoqua Sabrina dans ses appartements, le visage fermé. « Sabrina » dit-elle d'un ton calme mais ferme. « Qu'as-tu fait ?»« Rien, mère » répondit Sabrina sur la défensive. « Pourquoi penserais-tu que j'ai fait quelque chose ?» Les yeux de la reine se plissèrent. « Tu t'es affaiblie, et ta sœur a changé. Tu peux tromper les autres, mais pas moi. Si tu as joué avec des forces que tu ne comprends pas, il faut le dire. Sinon, tu entraîneras notre perte. » Le cœur de Sabrina battait à tout rompre, mais elle resta droite. « J'ai fait ce qu'il fallait. Les actes de Mirador mettèrent le royaume en danger. J'y ai mis fin. » Le visage de la reine se durcit. « Mais à quel prix, mon enfant? L'océan n'oublie jamais. Et moi non plus. » Un soir, alors que Mirador se tenait sur le balcon du palais de corail, contemplant l'infini de l'océan, Sabrina la rejoignit, sa silhouette affaiblie, fantomatique. « T'arrive-t-il de ressentir qu'il te manque quelque chose ?» demanda Mirador d'une voix douce. Sabrina hésita, rongée par la culpabilité. « Non, mentit-elle, tu t'imagines des choses. » Mirador la regarda, ses yeux sombres, scrutant les siens. « Tu as changé, Sabrina. Que t'est-il arrivé ?» Sabrina détourna le regard, incapable de soutenir celui de sa sœur. « Rien qui te concerne, » dit-elle. Mais lorsque Mirador s'éloigna, le poids des choix de Sabrina l'écrasa. Elle avait obtenu ce qu'elle voulait. Mais à quel prix? Les semaines passèrent. L'état de Sabrina ne faisait que s'aggraver. Son esprit vif s'éteignait, son lien avec l'océan s'effritait. Elle devint l'ombre d'elle-même, hantée par les conséquences de sa jalousie. Pendant ce temps, Juma restait fidèle à la rivière. Debout, les pieds dans l'eau fraîche, son filet à la main, il fixait la surface, perdu dans ses pensées. Pour lui, la rivière n'était plus simplement une source de nourriture, c'était devenu une obsession. Derrière lui, Bakari, son plus proche ami, mâchait une tige d'herbe, adossée à un palmier. « Juma, ça fait des mois. Combien de fois dois-je te dire qu'il n'y a pas de sirène dans cette rivière? Juste des poissons. » Juma se retourna, le regard habité. « Tu ne l'as pas entendu, Bakari. Tu n'as pas vu la lumière sous l'eau. C'était comme un rêve. » Bakari leva les yeux au ciel. « Ce que je vois, moi, c'est mon ami qui perd la tête. Tu es un pêcheur, Juma, pas un prophète fou. Le village parle déjà. Tu veux vraiment qu'on te prenne pour un fou ?» Juma poussa un soupir, laissant tomber son filet dans l'eau. « Qu'ils parlent. Ils ne comprennent pas. Tu ne comprends pas. » Le lendemain, Bakari partit voir le vieux sage du village, le vieux Boyeka, en vue de lui poser sa préoccupation concernant son ami Juma. « Vieux Boyeka, lui dit-il, je crains pour mon ami. Je ne sais pas ce qui lui arrive. » La grand-mère de ce garçon n'était pas une femme ordinaire, lui dit le vieux Boyeka. Elle parlait souvent des esprits de la rivière. Peut-être que Juma n'est pas fou, peut-être qu'il est lié à quelque chose que nous ignorons. Il est têtu, oui. Imprudent, peut-être, mais pas fou. Il croit en quelque chose de plus grand que nous tous. Qui sommes-nous pour dire qu'il a tort?
Peut-être que le chemin de ce garçon n'est pas fait pour être compris. La rivière ne parle pas à n'importe qui. La nuit tombée, Bakary retourna voir Djouma. Mais cette fois, il ne tenta pas de le convaincre de renoncer. Il s'assit à côté de lui et dit simplement « Si tu continues sur cette voie, laisse-moi au moins t'aider ?» Djouma le regarda, surpris. « Tu me crois maintenant ? Je ne sais pas si je crois, avoua Bakary, mais je crois en toi. Et si la rivière t'appelle, alors peut-être que ça a un sens. » Djouma esquissa un léger sourire. « Merci, Bakary. Je ne sais pas où ce chemin me mènera, mais ça compte pour moi de t'avoir à mes côtés. » Les deux amis restèrent assis en silence. Le murmure de la rivière semblait plus fort cette nuit-là, comme si elle attendait quelque chose, ou quelqu'un. Le lendemain, Mirador fut inexplicablement attiré vers la rive. Les vagues l'appelaient, sans qu'elle comprenne pourquoi. Lorsqu'elle émergea, elle aperçut Djouma, debout, au bord de l'eau. Son cœur bondit à sa vue. « Mirador !» s'écria-t-il, plein d'espoir et de désespoir mêlés. Mais Mirador détourna les yeux. Son visage était impassible. Elle agissait comme si elle ne le connaissait pas, malgré la douleur invisible dans son cœur. La détresse de Djouma était palpable. Ses yeux étaient emplis de confusion et de chagrin. Il voulut s'approcher, et le collier d'émeraude bleue lui échappa des mains, tombant dans l'eau. Le collier coula au fond de l'eau jusqu'à atteindre les pieds de Mirador. Dès que le bijou la toucha, un éclair d'énergie la traversa. Ses yeux s'écarquillèrent. Les souvenirs revinrent d'un coup. Leur rire, leur amour, leurs rêves partagés. Les larmes coulèrent sur ses joues, tandis qu'elle murmurait « Djouma ». Les yeux de Djouma s'illuminèrent de reconnaissance et de soulagement. Il n'eut plus besoin de parler. Il courut vers elle et tendit sa main vers elle. Leurs doigts se frôlèrent à la surface de l'eau. « Je n'ai jamais cessé de croire que tu me reviendrais. Et moi, je n'ai jamais cessé de t'aimer, » souffla-t-elle. Ensuite, il la serra dans ses bras, pleurant et riant en même temps. Dans l'ombre, Sabrina regardait la scène, étonnée. Elle sentit sa lumière intérieure faiblir encore davantage. Son lien avec l'océan glissait entre ses doigts. Elle ne pouvait plus supporter ce poids. Il fallait qu'elle avoue. Incapable de supporter plus longtemps le poids de la culpabilité, Sabrina prit une décision. Elle se rendit dans la chambre de Reine Oshira, le cœur lourd, mais la volonté ferme. « Mère, » dit-elle d'une voix tremblante, « il faut que je vous avoue quelque chose. » Lorsque Mirador arrive à son tour, Sabrina tombe à genoux devant elle. « C'est moi. Je suis responsable. J'ai été voir la sorcière. J'ai passé un pacte pour briser le lien entre Mirador et Djouma. Mais le prix, c'était ma lumière, mon essence de sirène. » Le visage de la reine se tordit de colère et de déception. « Réalises-tu ce que tu as fait ? Tu as trahi ta sœur, ton royaume, et toi-même. »« Je sais, » sanglota Sabrina. « J'étais jalouse, égoïste. Je voulais le pouvoir, mais j'ai tout perdu. S'il vous plaît, pardonnez-moi. » La reine, bien que furieuse, fut touchée par la sincérité du cœur brisé de sa fille. « Il faut briser cette malédiction, » dit-elle fermement. La reine, Mirador et Sabrina prirent alors la route de la caverne de la sorcière. Celle-ci les accueillit avec un sourire moqueur. « Vous voilà donc revenus pour marchander, » ricana-t-elle. « Annule la malédiction, » ordonna la reine, la voix glaciale et puissante. « Annuler ? J'ai averti ta fille du prix. Elle l'a payé. »« Il n'y a pas de retour possible, » répondit la sorcière, moqueuse. La colère de la reine éclata. « Tu dois annuler cette malédiction ou je vais t'anéantir. »« Majesté, » répondit la sorcière, « vous connaissez bien l'histoire et les réalités mystiques de ce royaume plus que quiconque. Vous savez bien que je suis incapable d'annuler ce sort. Il s'agit des forces qui me sont supérieures. Il n'y a rien que je puisse faire. » La reine resta silencieuse un moment, puis lança un soupir. « Allons-y, elle a raison. Il n'y a rien qu'elle puisse faire. »« Donc, c'est fini ?» murmura Sabrina, vide, désespérée. « Ma lumière est perdue à jamais. » Reine Oshira posa une main douce sur son épaule. « C'est le prix de tes actes, Sabrina. Tu devras vivre avec
et faire de cette douleur une leçon. Mirador, ayant retrouvé ses souvenirs, était plus que jamais amoureuse de Juma. Mais les lois de la mer étaient formelles. Elle ne pouvait pas vivre avec lui. Un jour, alors qu'elle errait seule près de la frontière des eaux interdites, une silhouette familière lui apparut à la surface. Ce n'était pas Juma, c'était Kabuya, son oncle, frère de la reine, un exilé, un prince tombé en disgrâce pour avoir, lui aussi, aimé une humaine jadis. « Tu souffres », dit-il en s'approchant. « Je le vois dans ton regard. Comme moi, autrefois. » Mirador ne répondit pas. Elle se contenta de l'écouter. « L'amour entre nos mondes n'est pas un crime, Mirador. C'est un pont, un lien oublié par ceux qui ont peur du changement. Mais le monde change, que les reines le veuillent ou non. Que puis-je faire? Ma mère ne cédera jamais. Alors désobéis, comme je l'ai fait. Mais fais-le avec courage, avec noblesse. Pas pour fuir, mais pour construire. » Ces mots restèrent en elle comme une braise. Et cette nuit-là, elle se rendit en secret à la rive, à la recherche de Juma. Juma n'était pas là. Elle décida de l'attendre jusqu'à ce qu'il revienne. Après un long moment, Juma arriva enfin. Alors elle lui tendit la main et dit « Juma, viens avec moi. Pas pour fuir, mais pour faire entendre nos voix, pour que plus jamais une sirène n'ait à choisir entre son cœur et son peuple. Mets le collier, pour que tu arrives à respirer sous l'eau. » Juma hésita, puis hocha la tête. « Allons-y. » Ils plongèrent ensemble, main dans la main, défiant les lois, défiant les siècles. Le conseil les convoqua. La reine Oshira, furieuse, exigea une sentence. Mais les murmures du peuple avaient changé. Le chant de l'amour avait trouvé un écho. Et alors, contre toute attente, Sabrina se leva. Elle, la fidèle, la loyale, la jalouse. Elle parla, la voix tremblante mais ferme. « Si aimer est un crime, alors je suis coupable aussi. Car moi aussi, j'envie cet amour vrai, cet amour brave. Ne le condamnez pas. Écoutez-le. » Un à un, d'autres voix s'élevèrent. Les plus jeunes, les plus anciens, même les sages. Et face à cette marée d'âmes éveillées, la reine Oshira baissa les yeux. Pour la première fois, elle vit sa fille. Non pas comme une héritière, mais comme une femme amoureuse, une femme libre. Elle tendit la main, lentement. Alors que l'eau en soit témoin, le royaume change aujourd'hui, et les lois furent réécrites. Mirador et Juma ne vécurent pas cachés, mais honorés. Leur union fut reconnue solennellement par tous les peuples des eaux, avec la bénédiction de la reine Oshira. « Bienvenue dans notre monde, mon garçon », dit la reine Oshira à Juma. « Désormais, ceci est ta maison. Tu reviens quand tu veux. Et même le jour où tu voudras vivre à jamais avec nous, tu seras le bienvenu. » Et la mère chanta, pour la première fois depuis des siècles, une chanson d'unité. Aucune force, aucune loi, aucune magie n'est plus forte que l'amour. Alors, Sabrina choisit de veiller sur Juma, même à distance. Juma vivait désormais entre deux mondes, celui des humains et celui des eaux. Et à chaque fois qu'il allait pêcher, la rivière semblait le bénir. Ses filets étaient toujours pleins. Il devint le pêcheur le plus prospère du village. Chaque soir, il revenait s'agenouiller au bord de l'eau et murmurait « Merci, Mirador ». Et dans les profondeurs, Mirador souriait, le cœur rempli d'amour et de tristesse mêlée. Elle ne pouvait pas toujours être à ses côtés, mais elle veillerait sur lui, pour toujours. Quant à Sabrina, privée de lumière, elle se consacra à servir le royaume. Elle travailla sans relâche pour réparer les liens qu'elle avait brisés et empêcher d'autres de tomber dans les pièges de la jalousie. Son sacrifice devint un avertissement transmis de génération en génération chez les sirènes, un rappel du pouvoir destructeur de la jalousie et de la noblesse du pardon. Ainsi finit l'histoire. Voici la morale de cette histoire. La jalousie et l'égoïsme peuvent avoir des conséquences dévastatrices, non seulement pour soi-même, mais aussi pour ceux qu'on aime. La rédemption est possible, mais elle exige souvent un grand sacrifice. L'amour véritable et le pardon exigent un grand courage.
Dis-nous ce que tu en penses dans les commentaires. Abonne-toi, like la vidéo et active la cloche de notification pour ne pas rater la prochaine histoire. À bientôt!